Agsangsangit ang nagistorya, ti grade 7 student na lalaki, kalpasan na may pagarup na pangta na maluguban iti panagawid na, gapoy di panagipulong na, nga dain lemeng kotsilyo ti maisang estudyante. Kunana, gapoy di amak kamausar ti pamagkong ti kotsilyo, inbaga na tinakita na. Imo na nga narekobre ti kotsilyo na idulin ka na ti sigikan ti eskwela, ti Abra High School Sinalang Extension, iti Bangged Abra, kalpasan ti ni-white a surprise inspection ka ti estudyante, itay bigat. Meron po kami ngayong offline Kapkap. It's a surprise inspection. So we let the learners open their bags with the supervision of with other learners po. Pero sila po yung mag-open ng bags nila. Pero ito po, na-recover po natin ngayon is concealed. So tinago po ng learners. And ang nag-reveal po nito is from grade 7 lang po, sir. Hindi po sa bag na nahanap ito, tinago po sa side ng classroom po nila. Ti kotsilyo ket na itudungin lemeng ti grade 9 student na lalaki ngagtawen ti 15. Itinay-white a confrontation, inpasingked na nga sa rin na pang self-defense ti kotsilyo ken nagligbakan na aluguban na tinigipulong. Dumalan na ti anay a counseling. Initial po na gagawin ng school is to call their parents for counseling, for a conference with their parents. Then after po nun is referral to authorities. We would refer the case to MSWD po. So yun po yung pinaka-action ng school for this incident. Malaksi di kotsilyo, itay na panalawas. Nakarekobre na pa iti may sa nakil ken kotsilyo, iti na white matlying inspection. Pagyamanan ti eskwela, nalapda na mausar di gito banag, ang may bilang at deadly weapon. Imo na nga nagkidaw dati assistance iti pulisya ken barangay para iti anay nga visibility ng runa awan ti gwardya ti eskwela. Aminado ti kapitan ti barangay Palaw, amarigatan damang bantay ti eskwela gapot awan ti alad ti Abra High School Sinalang Extension ken ti Sinalang Pilot Elementary School. Open space pa yung mabalinda lang magnadilikod nga taga-sawatan magnadapay mo dilikod taga anggad magnadapay mo nagkalantay da pa yung tiplom nagidi dadduma. So nga baybaya-baya mi man no dadduma data eskwela magno dito pinagsarda. Iti bayat na itoy, naipasigurado nga dadagiti agbantay at tanod ken nakatutok ti CCTV iti pagruaran ti eskwela. Imapelamit kaliti naganak. Kita da basit dagiti anak da kumasa pa itang glalo ng mudak mano sa no tiga babalin yan da bagbagaan da sabay da may basa. For our dear parents po, sana po tulungan nyo rin po kaming mag-counsel sa mga bata po natin. Check din po natin yung mga bags nila. Double check po natin baka meron po sila, if they're carrying or concealing deadly weapons inside their bags, before and after they have come to school. So, yun po talaga siguro yung pinaka-part ng parent po. Imo nang ipasigurado ti pulisya ti Bangged, iti police visibility kaniti pagadalan tapno malabdan ti anyaman a violent incidents. Archie Lorenzo, Balitang Solid North.